Nabonchauvin nikho pha. Tuni khoa devotional sermon dinga kahin deilhen Bible chang chu ahile, Psalm number 125 chang 1. Pakaiya kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahin, tonsotna uma suhling hoi hilou diu ahi. Hallelujah. I Pau Pathen thangvah in um hen lang. Molsang kiti hi adat adat mihem in atham a kiling lou ding, asuhling but lou ding mol adat dan pa chu aseina ahin. Hiche mol adat banga chu Pakaiya kingai jing miho jong dat ding, chah ding ahiuve, tina ahi. Tuni hin mihing in, mi jouse hin dat ding, chah ding, ijakai a hi, inchen lam hihen lang, inchen khosa, kho le veng bolna hihen lang, houbung hijongle adat ding akidei in, koimacha hi thingna banga huilhoh lon le a, vaitham le a kilong dot dot ding hi koiman akidei poi, mi jouse hin dat ding, chah ding akidei e. Hinla hiche dat ding le chahna dinga chu Pakaiya kingai jing ding ahi, ti hi ahi. Tuni hin mi jouse hin kingaina, kingapna inei cheh uve. Adeh in kingapna, kingaina jat chom chom koi tobang khat chu inchen ding deisahna jal in, inchen nom jeh in, MLA, minister ho koma kingai jin, MLA pa in eilungset le ka inchen kakisemdoh ding ahi, tin MLA ho a akingai jin, akingam in, koi tobang chu government natong ho a dingin, sap le leng ho, department a, head of department ho kihou theipi a, amaho a kingai ding, chutile neokhat beh kaphatchom ding ahi, tin sap le leng ho a akingai jin, koi tobang khat chu mi bol thei ahiloule power nei, sum le pai choi lam chom chom a abol thei ho toh kihou thei a, amaho kona phatchom ding ti hi ahin. Hiti ho jouse sanga jong hi, alhangpi a mi jouse in pel thei lou hel a ikingainau hi nu le pa hi. Chate ho dinga nu le pa, nu le pa ho jong hitia chu chate a kingai kit hin. Keima, ima hi hi ingting genthei hahsa jongleng, kachate hin khonung le ahung mit uva ahile kingaina kanei ding ahi, tia chate kineppina a, ilungthim a isei lou vanga ilungthim u kingapna hi chate hi kit ahin. Hiti chun kei jong tuni hin keima thusim chomcha kasei nom in, kaneo a patna kakingaina pen chu kapa ahi. Kapa hin lung jong eilungset in, kapa kakineppi dan dan chu kapa hin thil jouse abol thei ding bangin kana gel in ahi. Hiti chun kapa kakinem in, kapa in lekha eisimsah intin, kapa in eikhokhah intin, kapa a kona hi kahung mitdoh ding, eiho pao a chu officer kahung hi thei, inchen kahin sem ding, chuteng le ken jong kapa le kanu hi kale sem ding, nomtah a kamsah ding ti hi ahin. Ahinla kapa chu tobanga kapa a kakingai laitah chun, kakhannop laitah in kagolhan hiu hiu hin kapa in eihin dalha tan ahi. Kapa ahung thi tan, ahung lhung ding thil ho kagel le kalunggel jouse amang jengin, kapa athi le hoiya kon lekha eisimsah a, kon ipi ti hinkho kaman ding ham ti hi kalunggel hi abei jengin, kahin geldoh khat kit chu ahile kapa um hih jongle upa kanei e. Eiho hi alhangpi a ipa, mipa bana mi upa ahin, ka upan eisem nante katin, kapa a kakingaina jouse chu ka upa chunga kahin ngam kit tan, ka upa kahung kingam in ahile, ka upa jong chu vangset umtah ti ding ham in, ahung kingolsah in, ju le sa hin ne in, kingaina thei himhim ahung hi kit tapon, hiti chun kapa fel ta, ka upa fel ta, lunggim a ka um laitah in, chapang cha, khangdong cha kahi vangin, Kingapna ding le kingaina ding hi Pathen tilou kingaina ding aumpoi ti kan geldoh in, helou pumpum lhasam pumpum in aguh in Pathen bel in taona kahin mang in. Loi le pai ho lekha asim uva, school akai uva, kei school kakai jou lou lai in jong lhilung pum in lhilung chut chut in Pathen koma kana tao jin ahi. Hiti chun kagel phah lou lai beh in service mi a dinga imacha hilou, kei a dinga thupi mama jeng Manipur Rifle a kahung lut tan. Service kahin toh phat chun, service tong ho jong, official ho, milen milal ho toh kihet lou apoimo dan kan geldoh kit tan. Kalungthim in Pathen in na hin tong lele hen lang, ilungset thei tah ding khat, sap khat toh hung kihe hen lang, kivop hen lang, service jong nomtah in kibol hen lang, lungmong sel in kingapna thei, kingaina thei khat, sap khat kinei le tia kagel jing lai in, katao jing lai in, official phatah khat toh, sap phatah khat toh kahung umkhom kit tan. Ama toh kiumkhom a, ama lungset kachan a hile service nomtah katoh ding, ipi lam ipi lam a jong kalungmong ding ahi ti hin hiche sap pa a chun kana kingai kit tan. Ahinla phat le nikho ahung che in sot behseh louvin hiche sap pa jong chu toset ahin toh tan. Gelphah lou hel in toset toh tan sopite ho, toset vangset kiti ho hi phat jouse a toh thei ahi ti hi kana geldoh lou chu kathah geldoh tan. Gari accident nasatah atoh in, chuchun gari sunga oh den tan. Thisan kai nel nul a, ama kadap uva kaloi ho toh hospital lang kajot lai uva kakel chu, kakinepna kichai tai, kahop kichai tai. Kapa afail tan, ka upa afail in, tua katohna muna ka boss pa jong kichai tai. Dam jong dam taponte, dam jongle ipi hiponte ti hin. Hichea kona chu mihem a kingai aphatchom lou dan, kingaina dihtah ding hi Pathen ahi, tin athahbeh in Pathen a hin kalungthim katahsa apumpi hin Pathen a hung kingamlha tan. Pakai hinkho neipa nang nahin, thil jouse chunga vaihompa nangma nahin, kingapna ding le kingaina dinga phapen nang bou nahi, tin Pathen koma kahung kingai tan ahi. Sopite ho, tunia kasei nom pen chu, mihem tamtah hin mihem a kingai uvin, mihem boltheina kiti hi time bound ti chu phat chomkhat sunga ding bou ahin. Hiche nakingaina pa, kakingaina pa chu aboi le ijong kiboi jeng ahin. Thinggo a nakingai a, thinggo chu aboh le, athing alhuh le, nang jong nalhuh tha ding ti tobang ahin, tuni hin Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahin ati hi. Kingaina ding le kingapna ding mong mong hi dihtah chu Pathen bou ahi. Daniel hi Pathen a kingai jin, Pathen a kingai jeh chun Pathen in na ahin tongin, lengpa lekha sima kisimdoh joulou, sima simdoh joulou mangle theina chihna ahin petan, hiche mangle theina a kon chun Daniel hi, ipi ham, Daniel hi lengpa in kipa thilin thil tamtah apen, hiche chu ama lekha athip keu hilouvin inchenna jong anei tan, Daniel hi haona dingin taopon, ahinla Pakai a kingai jeh in, Pakai in minthanna jong apen, chihna jong apen, haona jong apen, chule mihem sum le pai a choh joulou, sana dangka choh joulou, Pathen lhacha, leng ho leng, Pakai ho Pakai, lhacha pu themgao in jong ahung pang kit in ahi. Tunia kasei nom pen tah chu, hiche sermon devotional talk ngai ho jouse koma kasei nom chu, mihem a kingai lou ding ahi, Pathen a kingai ding ahin, Pathen a kingai tengle mihem ho joh hi Pathen in ahin manchah joh ding ahi ti kasei nom in ahi. MLA pa nakingai le, nakingai khel ding ahin, Pathen a nakingai ahile, Pathen in MLA pa jong chu nanchenna dinga, nangma kithopi dinga ahin manchah thei ahi. Sap ho a nakingai sanga, Pathen a nakingai a nahile, Pathen in nasappa chu, nasapnu chu nanga dinga ahin manchah joh ding ahi. Haosapu a nakingai hilou ding, Pakai Pathen a nakingai le, Pakai Pathen in haosanu haosapa jong chu nanga dinga ahin manchah joh ding ahi. Tuna ibol khel pen u chu, Pathen in eiho dinga amanchah ding ho joh a hi ikingai u le, ikingai khel jiu ahi. Tuni hin Christian tahsan chate ho jouse midang hon thil chom chom in kingai jongle eiho vang hi, Zion molsang tabang, molsang banga dat khe suhling hoi hilou. Thil imachan asuhling but lou Pakai. Tonsot Pakai, hatchungnung pen Pathen, leng ho leng, Pakai ho Pakai. Ama hi eiho na dinga, eiho jouse dinga, kingaina dinga lhingset, kingaina dinga chamkim le phapen ahi ti kasei nom in. Ihetsau hijongle athah beh a geldoh uva, mihem a kingai louva, Pakai a kingai a, mihem a kisel louva, Pakai a kisel a, Pathen loupina muthei cheh dingin, athah beh a hiche Salmon a kona kigeldoh a, Pakai a kingai thei cheh dingin, athuneipan ibonchauvin phatthei boh peh hen, kakipah e.